America cɛ ŋa nööŋ ro̱l kawaini. Nööŋ ŋa kɛ ɣöö ɣän ca ŋa dee na. Kä thilɛ duer mi cä dui̱r cuɛ ŋa nööŋ cɛ ŋa nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn ɛ cä jiäk tin go̱r yɛn ɛ ni pan ɛ ɣöö dee bä raar dee rɔɔdɛ bä la̱r yɛ ɛn ɣöö tëkdä mi tëk ɛ ŋä tëk ɣädi. I̱ kɛ ɣöö ci Nuäär wee wä cikɛ ruac. No. Ŋäni yɛ la̱r ɛ nɛmɛ. Nɛmɛ ciɛ mɛ pay to̱o̱n ɣöö bi naath bikɛ ruac. La̱r kä jɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuäär wee wä nyandɛ wä jakä Aprika jɛn ɛmɔ yɛ kɛ ŋɛ̈ɛ̈ lɔaac yɛn ciɛ maarä diaal kɔn i̱ guic yɛn a. Yes, Aprika mundan. Aprika dhɔran, Aprika ka̱n i̱ lo̱. Mëë jay thi̱n mëëdan jay kɛ lia̱a̱. Cä lun ni jɛ ɣöö bä ku jiɛɛn a bä ku dɔ̱ piny kɛ family dä i̱ bä ben kä Western world, no. Jay kɛ lia̱a̱ ni mɛ puɔ̱t kɛ ŋä, puɔ̱t kɛ ŋä ni kɛ bi̱i̱ni ti cɛ ŋa puɔ̱nydä. Ci kuakä diaal cikɛ duɔth. Family dä kɛ li̱w jakä Aprika. Mi cä ben rɛy wec mɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Kä ci rɔɔdɛ bɛ jiɛ warɛgakni ti kɔn la jäl kɛ na kä dɔ̱ŋ cä tekɛ yio̱w. Dee wä kä Aprika. Ci Aprika kɛ li̱w mɛn ca ŋä pen wä thi̱n. Ɛ wi̱i̱ tin kɔn tin ca ŋä pen wä thi̱n kɛ wi̱i̱ da̱a̱r rɛw kärɔɔdiɛn. Ɛ Kenya mëëdan ɛ kuaŋä la accuse in ɛ kumɛ South Sudan. Cä dee lan kä Kenya. Mi cä wä wa kä Aprika tämɛ cä rɔ jiɛ ticket. Ciɛ mi cä wä kä Aprika cä dee lan kä Kenya. Cä dee wä kä South Sudan. Dee wä wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn diaal kɔn ciek kä Ethiopia, dee wä kä Uganda, dee wä kä Rwanda, dee wä kä dhɔr in cɔal kɛ ŋa̱t kä dee wä te thi̱n, dee te thi̱n. Kɛ ɣöö ɣän ɛ ɣän ciäk. Wec ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n a thilɛ ŋa cɔw thi̱n, cɔw dee jakä Africa. Mi ci Kuoth ɛmɔ ikɛ yio̱w, a ci Kuoth ɛmɔ ikɛ yio̱w dee wä kä Africa. Ciɛ duer, I don't think ɛ go̱o̱rɛ anointment. Thilɛ anointment mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö ŋän ɛ ŋän ciäk. Mi ci Kuoth ɛmɔ ikɛ yio̱w kä cɛ ŋä mɔ ikɛ warɛgakni jal kɛ wec ɛmɛ mi ci ben thi̱n. La bi rɛy kɛ document ni wecdu. Lakin mi ci ben rɛydɛ, ɛ ci ben rɛydɛ ci mi cɔal asylum ciɛ thiecni kä matar ɛn ɣöö ɣän ɛ ram mi ta̱a̱ kɛ riɛk kä ca riɛkdu ca liŋ. Bumɛ tetdɛ ɣöö bi jiɛɛn la wi̱i̱ jiɛɛn i̱ tekɛ run an dhieec ba i̱ kulɛ moc kɛ warɛgakni jal. Mi cä ŋa̱l ben rɛy ɛ ci Kuoth ɛmɔ ikɛ warɛgakni jal kɛ ŋä. Ciɛ duer ɣöö dee wä kä Africa yɛn ciɛ ma̱a̱ri dee wä kä Africa. Dee wä kä dee wä luny jɔw. Thilɛ mi jiäk thi̱n. So yɛn nɛy ti kɔn ŋɛ̈ɛ̈ lɔcdun kɛ ti lat kɛ Nuäär wee ciɛ ma social media tiɛtdɛ jɛ. Yɛn ma̱a̱ri diaal kɔn ci yuat kä diɛɛr yɛn ɣöö nyandɛ wä ca wee ti kä Africa ba ji̱ nä ja̱a̱ŋ. I̱ ji̱n mi ti kä Africa kä la thiec ɛ parent kä. Ala ɣöö yɛn nɛy tin kɔn diɛɛr. Mi ji̱ ram mi kui̱ parent kä yɔn ni ŋä kä kä bi la̱r mi la thuɔ̱k. Cuarɛ la diɛɛrɛ a bia ti kɔn lat kɛ Nuäär wee bia kä naŋ ala gua̱a̱rdiɛn. Ŋän mɛ ba la̱r yɛ gɔaa ŋän ciek. Liɛŋɛ jɛ gɔaa riet mɛ ba la̱r yɛ. Te cɔwdä tɛk kä Africa. Mi ci rɔɔdä jiɛ ticket mi ko̱t kɛ ŋä dee wä kut ciaadä. I don't think go̱r anointment. Ca anointment ca yɛ go̱r dee jiɛɛn kɛ wä mɛ moc ŋä kɛ ticket ɔ kä moc ŋä kɛ warɛgak kɛ jɛn gua̱a̱mɔ. Ɛ wä ci rɔɔdä luäŋ ɛ wä dee wä kɛnɛ ben dee luäŋ kɛ mi dee airport. Thilɛ duer mɛ te thi̱n wec gua̱a̱r. So mi ca use ɛ Nuäär wee cuarɛ cua guɛy ni nyandɔ yɛ nyan kɛ lia̱a̱ kä Nuäär wee ca ŋä mi luäŋ nä kɛ la̱r ni yɛ thuɔ̱k. Kä min kään ŋä ci ŋä kään maarä daam ŋä kɛn gua̱a̱th kään ŋä Kuoth Nhial kɛn Kuoth wec la yɛn a cɔɔl ya kɛɛl kä ŋä. So bä jal ɛn gua̱a̱th mi ca jiɛ wa̱a̱ thi̱n riɛkdä kɛ yio̱w kärɔɔdiɛn kɛn a warɛgakni. Mi cä rɔɔdɛ jiɛ warɛgakni jiäl kɛ ŋä dee jal dee wä ɛn gua̱a̱th dee wä thi̱n. Ku ka wi̱i̱ ti ta̱a̱ thi̱n kä Western world dee kɛ visit ɛn gua̱a̱th mi cä jiɛ wa̱a̱ thi̱n dee wä thi̱n. Lakin ŋän ba kɛ lat ɛ lat dee bek kɛ ŋä jɛn ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. So jiɔni yɛn maarä diaal wä lɔcdun a kɔc kɛ kui̱ kä ti lat kɛ Nuäär wee. Mi bä kä la ka bä raar cuarɛ jua kapä nikɛ la go̱rɛ jɛ biaŋ a yɔt kä. Cɛ mi thi̱n ti ŋuan cɛ kɛ jiɛ lɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ ruac in ca lat nyam naan. Nyandɛ wä cɛ te kä Western world ŋuɔ̱t kɛ la lat kä jɛn i̱ ciaŋ. Ni ɛn puɔ̱ny wur mi cuarɛ Bol Brown la lat jɛn i̱ ciaŋ. Kä Bol Brown la but ɛ wä kä Africa cɛ i̱ pen wä bi luny kä America. La wɛɛkɛ bɛ wä luny jɔw thilɛ mac kälɛ. So dee jiɛɛn bä dee wä kä Africa mi cɛ rɔɔdɛ jiɛ wec mi dee wä lan thi̱n dee wä thi̱n. Ɣän ta̱a̱ kɛ cɔw, ɣän ciɛŋ ma ta̱a̱ kɛ cɔw. Liɛpɛ tiaar bi tuɔɔk nɔ gua̱a̱m bi tɔɔn mi a ben ni bia nen bia te ŋäc mi gɔaa wä nyandɛ wä ŋum tuɔɔk kä jɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee lar nɔmɔ Kuoth malä kä te kɛɛl kɛ yɛ yɛn maman diɛ lɔcdun kɔc ŋän thi̱n mal puɔ̱ny na thil mi bi ŋä jɛ. Ŋän bä ben kä news kɔn. Bä ben kä news kɔn. News kɔn tin bɛ kä ŋä ba kä gaat di nɔy kɛ kä Lɔw liɛŋ nɛmɛ. Ala nɛy ti kɔn i̱ ci ben. Cikɛ ciek kɛ nɛy ti wal mɛy. Nɛy ti kɔn i̱ ci ben kä yiɛn täämɛ cikɛ ciek kɛ nɛy ti wal mɛy. Kä nɛy ti kɔn i̱ ci ben kɛ nɛy ti baba dɔm ni lia̱a̱diɛn. Ɣän wal mɛy tëëkɛ riɛn mɛ cä la̱r yɛ. Cä i̱ jiö ciɛ maari. Ala ko̱r mɛ bɛ yi̱ŋ a ko̱r yäŋ. Nɛy diaal ti ca dhorkiɛn ca kɛ tɔ, ca kɛ cua̱th tö̱a̱ŋ. Cikɛ jiök bi gaatkiɛn tɔ̱ raar kä pua̱nykiɛn bikɛ tɔ̱ ti nɛn kɔ̱kiɛn ciɛ kac. Ɛ jɛn ɛ tämɛ jɔɔc ɛ ja benä. Mi kualɛ lar yɛ yɛn dhɔl maar diaal na kä Wuror kä Nyirɔl dhɔr mi cɔal kä Akobo. Liɛŋɛ nɛmɛ. Ala ma la lar kɛ jɛ te ɣɔw kɛ siasa ma ciɛ te ɣɔw kɛ politik mi la rɔɔdɛ. Politik la lät jɛ gua̱n nan ci lia̱a̱ cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Thilɛ mi näk nɛɛku. Kɛ biɛ ŋäc gɔaa ram mɔ mi wi̱cɛ wä guɔ̱ɔ̱r mi wä na loc thun i̱ duel i̱ run. Ci bi wä kɔɔrɛ la wä jɛn ca bi wä cɔl i̱ gar ŋa kɔɔrɛ. Ciɛ jɛn. La lätdi jɛ lɛ ɣöö ji̱n tɔ̱ wi̱n nɛɛku dil te kui̱ raadɔdiɛn. Lakin mi cɛ cop li̱th, a cɛ cop li̱th la duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ la dääk la wä raan gua̱a̱dɛ. Gaat di nɔ̱ iliɛŋɛ nɛmɛ nɛy ti kɔn ci ben kä yɛ. Nɛy ti kɔn ci ben kä yɛ. Ca nɛy tiɛ wal mec tiɛ kɔn ci ben mɛ ɣöö mɛ bä kä yɛ wal mec wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti kɔn ci ben kä yɛ tämɛ tin wäth kɛ Bol Makuëëc. Ɛ cuŋɛ rɛydɛ jiön a bä nyieny kɛ yɛ kɛ jɛ. Wec gua̱a̱r thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ kɛ luɔt. Duŋdɛ ɣöö a ku te ni kua̱r tin kɔn ca rɔ ka̱m lia̱a̱ yɛn dhɔl diaal kɔn gaŋ a cieŋ a da̱a̱n ti ŋäc raan a ci raan dee mɛ wä buɔr wä cieŋ a la buɔr. Ci raan dee mɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ dhɔ tui̱ni mi naan a bɛ wä cieŋ a la tey. Carɛ kɛ mun lɔɔkä a kän cäŋ känɛ ni kuɔny. Ba raar kɔ jiɔ yɛ wä carɛ kɛ mun lɔɔkä kän cäŋ känɛ ni kuɔny. Ma bɛ tuɔɔk bɛ pɛn guäthdɛ mɔ. Cuarɛ gaat buɔr, cuarɛ gaat buɔr jakä wä kɛn bikɛ wuth ɛ kɔ wuth i̱ yiëë jaathin. Ɛ kɔ wuth ɛ kɔ wuth i̱ yiëë jaathin. Ti ri ci ka lar yɔ̱a̱ŋ. Ti ri ci ka lar yɔ̱a̱ŋ cikɛ ku com ni gua̱a̱rdiɛn pa̱ny a pa̱ny cikɛ cop gua̱a̱rdiɛn. Mi cikɛ ben ala ɣöö ki̱kɛ kɛ ki̱r inan nöŋ kɛ ni riɛkdiɛn. Dhɔɔl lɛpɛ waŋdun kä Wuröör. Dhɔɔl lɛpɛ waŋdun kä Nyirol County. Lɛpɛ waŋdun rɛy dhɔaaran kä Akobo. Ala juc jɛ wal mäc. Lotdɛ ni gua̱a̱rdɛ mɛ ca lar kɛ nhiam. Ca yɛ bi nyɔk kɛ juɔ̱ɔ̱c yɛ la ɣöö jɛn mi cɛ ben kä käny cäŋ. Cɛ ben kä kuɔny cäŋ ɛ täämɛ. Cia bi loc kä käny cäŋ. Bi wä ni yɛn kä bia wëë kɛ wä nhiam ala ɣöö jɛn bia wä kä kuɔny cäŋ. An ciɛ ram kɛl. Ciɛ ram kɛl. Ŋän ci lɔcdɛ ŋɛɛr. Ni mëë ca ŋä jiök ɣɛy tɛkɛ dee mi anaŋ kä nä ca gaat buɔr thol wäkɛ rɛy lɔɔkä. Ci lɔcdɛ ŋɛɛr. Ŋäc yɛn ma pen nhial dɛm rɛy lɔɔkä ma payɛ mɛn tämɛ la ciɛk ni bɛl kɛ ma pen nhial dɛm rɛy lɔɔkä ma ŋäc yɛ luɔtdɛ gua̱ndɛ. Gua̱ndɛ mi cak yɛ mun inan ɛn pay lar ɛ di̱t ɛmɛ ɛ dho̱r ɛ tɔɔdɛ cɔal i̱ Bandi. Ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn rɛy lɔɔkä mi naan i̱ cieŋ kɛ jɛ kän kɛ dɔw. Ko̱ri kɛ ŋuan kɛ di̱t cɛ wee rɛy lɔɔkä cieŋ kɛn kɛ dɔw ko̱ri kɛ ŋuan kɛ. So ŋän jiɔni yɛn dhɔl diaal tin gui yɛn ɛ gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mɛ baba col i̱ jɛ baba destroy ni ciëndun ɛ wur jäŋä. An mi cɛ ku pay ɛ wur jäŋä tämɛ bä ku nyɔk rial kä mä yio̱o̱k kä yɔk. Biaŋä nyɔk kä nen bä ba raar ɛ nyɛ dieen ɛ kɔŋ ɛ jɛ ca wecda ca dap wuni. Dhɔrä mɛ nan tɛk kɛ wuni. Tɛk kɛ wuni gaŋ kɛ nɛy ɛ kɛn. Tɛk kɛ wuni wec nan ca dap wuni. Ci män lɔɔkä dap kɛ wuni. Wuni ti lo̱c kɛn kɛ lo̱c lonyni ka rɛy wec. Ci wur jäŋ a bi ben ala ɣöö jɛn ni bɛ ko̱r kulɛ bɛ dhɔrun kä bi lɛ jakä dhun köör. Ala ko̱r bɛ jiɛn ɛn täämɛ kä käny cäŋ bɛ wä kä kuɔny cäŋ. Tɛt in mi gɔaa mi ca lar panɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Gat Col, Gat Col ci lɔcdɛ tɛɛth cɛ jɔw mi gɔaa cɛ lat cɛ rɔɔdɛ pal piny video dɛ ca liŋ ni gɔaa. Cɛ na jiɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal cɛ wee riɛkdan ɛmɛ thuɔ̱k rɛy lɔɔkä. Cɛ wee riɛkdan ɛmɛ nɛn yɛn ɛmɛ thuɔ̱k rɛy lɔɔkä cɛ wee lɔw nɛy tëë kɔn nɛy ca juɔc ɛ kɛn tëë bëë kɛn nɛy tëë ca lar ɛ wee kɛn bikɛ ben kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Cɛ wee tëëkɛ ko̱r mi di̱t mi ba ku nööŋ kä ko̱r ɛmɔ jɛn puɔ̱nynɛ ba kap rɛy lɔkä nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ji̱ thieekädan diaal cɛ wee ko̱r ba tɛ̈r cɛ wee riɛkdan kɛ ja̱ŋ bɛ thuɔ̱k rɛy lɔkä. Ala ko̱r tɛ̈r kɛ ko̱r dhɔlä. A lar yɛn i̱ gɔaa cäŋ nɔmɔ la lo̱k ɛ thuɔ̱k nɛ kɔnɔ ɛ ko̱r dhɔlä ko̱r jɛn ca thuk duël kɛl ca kat ca cɛ raar ciek kɛ kar jiaak kɛ kac ɛ wur jäŋä. An cikɛ ji̱n ɣöö biɛn diaal ti nyieeny kɛ kɔn kua lɔ influence ni kɛ ko̱r tekɛ kuäärä. Ci Gat Col ɛ lar cɛ wee kɔn diaal kɔn i̱ diaal ti cɛ wee banɛ wä muɔ̱ɔ̱n lual. Cɛ wee ram mi a wi̱i̱n ɛn tämɛ i̱ ci lɔw rɔ̱diɛn näk kärɔ̱ cɛ wee jɛn bɛ ga̱a̱c irun. Duɔ̱ɔ̱r cɛ ku pay ben ɛn tämɛ thuɔ̱k ca ku pay ŋa̱c jɛn gua̱a̱dɛ. So jiɔn i̱ yiëë ɣöö yɛn wuni ti kɔn ɛ ca dak wi̱i̱ nan. La̱wkɛ yiëë gua̱a̱ nan kɛ jɛn ɛ bia nuääri ka̱m raar ciɛ bia nɛɛkun dhɔrun Jinub Sudan. Bia ka̱m raar rɛy rikä. Ca yɛ jiö bia ka̱m raar rɛy rikä. Ca wee lia̱a̱ yɛ ma rɔl kä lia̱a̱ yɛ lɔw cikɛ thiee li̱ŋ ci guäthdiɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ci bal i̱ guäth in tekɛ lɔw. Ciɛ guäth lɔɔrä mi la la̱rä jɛ yiëë ɣöö yɛn mi ɛ jɛn ɛnan ɛ kän Kuoth yɛ kulɛ ka̱m liakä jɛ. Ɛ jɛn ɛ kän Kuoth yɛ ka̱m liakä jɛ kɛ ɣöö jɛn tɛɛkɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ tɛɛ mi ca biɛt yɛ bia la̱t ɛ jɛn ɛmɛ ci benɛ. Dhɔɔl ɛ jɛn ɛmɛ ci benɛ jiɔɔn i̱ yiëë ɣöö jɛn ɛmɛ ci benɛ. Ɛ jɛn ɛmɛ ci benɛ. Ciɛ jɛn mi cɛ cop ɛn täämɛ la wä cɛ cop göthdɛ. A cɛ cop göthdɛ ci lia̱a̱ bi wä ni jɛn kɛ mi di̱t ni jɛn kä yɛ. Lia̱a̱ cɛ bi di̱t kä yɛ. Bi lia̱a̱ di̱t kä gua̱n ciaŋ jiäkä kɛnɛ ram nan ca lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ thok di jiöm kä kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiet bɛ wä ŋɔ. Ca wee bɛ thok di jiöm kä kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiet bɛ wä ŋɔ ci ŋɔ ben kä ram mi ca rɔm kɛ run di jiɛn rɛw. An ci gua̱a̱th thuɔ̱k kä ram mi cieŋ naath ɛ jiäk rɛy muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan bia Jinubin ka̱m raar. Jinubin bia ka̱m raar. Believe you me, ji̱ ram ɛ guiy ŋä ma ji̱ lɔaac guiy ŋä gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n ɔ. Ŋäth ɛ gɔaa wee ji̱n ci rɔ nyɔk kɛ luɔc kä kuɔny cäŋ. Ca lar yɛ nyiman wuni. Ci rɔ bi nyɔk kɛ mi luɔc kä kuɔny cäŋ. Ji̱n bä wä ci bä wä kä käny cäŋ käny cäŋ ci bä loc thi̱n. Ca ji̱ bä nyɔk joc kä köpɛ lar kɛ i̱ ba yɛ bä joc ni kä köpɛ ba yɛ nyɔk kɛ loc ni buny. No. Cia la bä nyɔk puɔt gua̱a̱na cia bä puɔt thi̱n. Ciɛ jɛn. A jɛn duɔ̱ɔ̱rä nɛ mɛ ci ku ben ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kä duɔ̱ɔ̱rä bɛ thuɔ̱ɔ̱ la kac naan ɛ lɛckiɛn. A thil gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ duec nuɔ̱ɔ̱r mac. Bɛ rɔɔdɛ nyɔk bɛ tämɛ kä ruaadɛ nɛy diaal bikɛ ben kɛɛl la ɣöö bikɛ pɛn gua̱a̱k kɛɛl. So ŋän ba raar kɛ com kä yɛn nɛy diaal kɔn ɛ gui yɛn a. Kä nɛn yɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö ɣän. Lar ni yɛ ɣöö mɛ nan a bee ca jɛ kui̱c a gaatkun. An kɛn pua̱nykiɛn cikɛ lɛl. Excuse me. I think cɛ tekɛ jɛ. Yeah, sorry. Cɛ tekɛ jal. So rɔy mɛ jɛ nan dee go̱rä dee lar kɔn. Yɛn nɛy diaal tin kɔn tin diɛɛr kɛ mɛn ci tuɔɔk kä lar kɛ ŋa̱t kä ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Kä kɛn nɛy tin diaal kɔn tin guɛy kɛ rɔ̱diɛn ɛ ɣöö kɛn in wec lɔɔkä ca luäŋ kɛ dääk ka̱n luäŋ kɛ dääk. Gaat in a ka kɛɛl kɛn diaal. An ba mi gäy na ba lat ɛ kɛn kɛɛl kɛ Kuoth Nhial. Ba mi gäy na ba lat kɛɛl ɛ kɛn kɛ Kuoth Nhial. Mi dɔ̱ŋ diɛn in dee lar yɛ. Ala yɛn i̱ ti kɔn in te Kiɛɛr ti te mi gaŋ yɛn dup Kiɛɛr. Gua̱thni diaal Kiɛɛr diaal kɔn te kɔn thi̱n kɔ kɔn te kɔn kɛ dho̱r ti ŋuan te kɔn kɛ cieŋ kiɛ duay kä te kɔn kɛ cieŋ kiɛ tubo̱o̱r. Yɛn i̱ ti kɔn in dɔ̱ŋ te mi gaŋ yɛn gua̱th ti ti cuarɛ nɛmɛ cuarɛ jɛ liep gua̱a̱k kɛɛl. Ala duɔ̱ɔ̱r cɛ bi loc gua̱th ti tɔ̱ cɛ bi loc thi̱n nɔ. Cɛ bi loc thi̱n a lar yɛn i̱ gɔaa bɛ peen yɛn gua̱a̱th nan. Gua̱a̱th nan a bɛ rɛ nyɔk thi̱n a wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔal a lɔl a rɛy lɔɔkä. A jɛ rɛy dɛn lɔl anan. Rɛy dɛn lɔl rɛy kuëë lɔl anan a jɛn a bɛ rɛ nyɔk thi̱n. Bɛ rɔ rɛ nyɔk thi̱n yɛn i̱ diaal kɔn te nänä. Tin kɔn tin guiy raan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tekɛ dep ya̱a̱ŋ mɛ dee yɔr nä dɔ̱ŋ dee wä put. A dit kulɛ wä rɛ yiëër kɔ jɛn dit rɔ wä nä. Mi ci rɔw mi ci yɛ kulɛ bä nä deri guɔpdɛ kulɛ bä lir kɔ guɔp rɔ la bumɛ. No. Jiaŋ a roth kä kɛn bia gupkiɛn bia kä wa̱a̱r ti bia jäl piny. Yɛn liɛŋ a ŋä gɔaa. A la roth jiaŋ a kɛ. Kɛn pa̱nykiɛn bia gupkiɛn bia kä wa̱a̱r ti bia yɛn bia jäl piny. Cɛ wat rɔ go̱o̱r go̱o̱r ni guɔp rɔ. Yɛn a la̱a̱k ni kun yɛn diaal a guɔp rɔ a la la̱a̱k kä yɛ. Yɛn i̱ te diaal a tɔ̱ tin tekɛ mi liɛpɛ. Go̱o̱r jɛ ɣöö guɔp rɔ a la la̱a̱k kä yɛ kä bia ja̱l kɛ jɛn duɔ̱p ɛmɔ. Bia thuu. Gat di nɔ̱ɔ̱c bia thuu. Cia bä loc cia loc jɔw ala lia̱a̱ wal mëë jɛn pek liethdun cia rɛ nyɔk kɛ lia̱a̱. Thilɛ gat mi ba nyɔk kɛ mi na̱k kɛ näk ɛ wal mëë kä thilɛ cieŋ ba nyɔk kɛ mi na̱k kɛ näk ɛ wal mëë. Kä wur jäŋä ci bi wä ni jɛn kɛ ɣööth muundu. Liŋä gɔaa nuäär wur jäŋä ci bi ɣööth ni jɛn muundu. Wur jäŋä cɛ bi ɣööth muundu. Bɛ wee mi ri̱i̱dɛ ni rɔɔdɛ. Cäŋ jäl kɛ kɛ bum ti kɔ̱kiɛn ni ca kɔn rɔɔdiɛn bä ci gua̱a̱th cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ala bum diaal tëë kɔn ni ca la̱t wal mäc kɛn kɛn diaal ci gua̱a̱thdiɛn cɛ thuɔ̱ɔ̱. So ɣän ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö thil mi. Ma ba ba kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ wee kɛ benä. Mi wee tɛmɛ wa la̱t ɛ buɔl ma kuëë. Gueyɛ kärɛw. Wee kärɛw. Dhɔl la jiök yɛn i̱ ciaŋ tuɔ̱ɔ̱m ɛ jiökun. Ala ji̱ raan mi jɛn gua̱a̱th mi tekɛ ley la lath kɛ gaat däär. Nɛy di la göl kɛ gaat däär ɛ kɛnɛ kɛ wuni. Kä kɛn kɛ wuni ci kɛn dee bɛ bo̱o̱th ɛ la wä ba jiök kɛ riet kui̱ kɛn nɔ. La wut kuɔt da tuɔ̱ɔ̱m kɛnɛ wut diɛn ɛ kui̱ ga̱ŋ gat dädɛ. Tuɔ̱ɔ̱m ɛ kɔk yɛn dhɔl diaal gua̱n diaal ɛ kɔn dee yɛn thi̱n. Tɛkɛ plan mi ca lat ɛ kɛn kä plan an ca lat ɛ kɛn ca lar ɛ ɣöö bi nɛ ti ti cuŋni nɛ kɛ dhɔr ciënda ba jay ni West Akobo. Liŋ yɛn na ca wee ba jay ni West Akobo lakin mi di̱t ni jɛn kɛɛliw jɛn ni mi te kɛɛl kɛ Bol Makuei. Ɛn ɛmɛ kulɛ te gua̱a̱th ɛmɛ kɛ gaat muɔɔrikun. Thilɛ nuɔɔr thilɛ wur mi cɔal kɛ Da̱k Rum Jök kɛnɛ Nyɛbiɛl thilɛ kɛ tɛr. Bɛ rɔɔdɛ ri̱t i̱ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ rɔɔdɛ ri̱t. Tuɔ̱ɔ̱mɛ kɔkun kä mi wi̱cɛ wanɛ ni la wä jɛn ɛ gat lɔɔkä a ji̱ la kɔn ɛ yɔ̱a̱n mac ɛ jɛn kɛ nhiam. Ko̱m wä yɔ̱a̱n mac ɛ jɛn kɛ nhiam ɛ dämac du cɛ bi pɛn piny kä bi dämac dɛ pɛn piny. Cu yɔ̱a̱n mac yɔ̱a̱n ni wur jäŋ ɛ mac. Ci Kuoth yɛ ka̱m dholi ja̱a̱ni. Ci Kuoth yɛ ka̱m dholi ja̱a̱ni kä bia kɛ bap ɛ la ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛ wee kɛ wä nhiam ci bun ɛn wä jɔw. Bi Kuoth kɛ na bi Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ wä kɛɛl kɛ yɛ. Jɛ rɔ ɛn lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö na bo̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ca rɛl kɛ ɣöö jɛn ɛ ram bi liac wä nööŋ. Bo̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ëë gat dhɔl ɛma bo̱r. Ci rɔɔdɛ luɛl kä bi li̱w kɛɛl kɛ wuni ja̱a̱n jɛn kɛɛl ɛ na lo̱n ɔ di li̱w kɛɛl cɛn ɛ dan kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱p tëë yi kɔa. Lo̱c jɛ lɔ̱ŋ ɔ di li̱w kɛɛl ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱p tëë yi kɔa. Mi ci lia̱a̱ ku pɛn go̱thdɛ a kuɔni thi̱n cɛ ku gɔaa. So nɔmɔ jɛn i̱ ben ɣän raar ala com pi la ɣöö ɣän ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ ɣöö ɣän tɛkɛ appointment ti guɔ̱ɔ̱rä. A kuɛ tɛm ni run a wek kɛ wä nhiam wec gua̱a̱r ma wecdan ma wek wä kɔ̱a̱c. Diaal a te kɛɛl kɛ gaatkun kɔ̱kiɛn kɔn te kä media tɛkɛ mi bä la̱t. Tɛkɛ mi bä la̱t. Lakin ciɛ mi di̱i̱t cuarɛ diɛɛr. Tɛkɛ mi bä la̱t. A kuɛ tɛm mi run a wek kɛ wä nhiam tɛkɛ mi bä la̱t. So bä yi jiök ɣöö nɛnɛ mi wecdan mi wɛ wä kɔ̱i. Kɛ ɣöö mi la no̱ŋ na ruac ɛlɔ̱ŋ la ɣöö mi tëëkä ti gɔ̱l kɛ naath a kɛn kä tëëkä mi ca liŋ mi dee ben mi dee nɛ kɔn dee kɛ ɣam. Ciɛ kɛ ŋäc ŋäc nyandɛ ɣöö mɛ cä rɔɔdɛ lɔ̱ŋ kɛ ruɔ̱t. Ɛn tɛmɛ bɛc puɔ̱ny la yuay rɔɔdɛ ni raar bä ben ni raar ba bɛ laar. So mɛ wecdan mɛ Kuoth malä jɛ wä jakä ɣöö bi cäŋ puɔ̱nydɛ bɛ lɛp nhiam ka̱a̱ndan cɛ bi lɛp dääran. Kɛ ɣöö cäŋ mi lɛpɛ dääru jiäkɛ waŋä ji̱. Cäŋ mi lɛpɛ nhiam ka̱a̱ndu waŋä ram mi te nhiamdu. Mi wä cäŋ Kuoth la Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wä cäŋ wä di̱t bɛ lɛp nhiam ka̱a̱ndan bä ruac la päl gaarä kɔn ti̱ti̱ kɛ juɔk. Bä ram moc kɛ 1 week tɛkɛ ma bä la̱t kɛ jɛn 1 week ɛmɔ cɛ kɛ mɛ ca la̱r yɛ ɣöö tɛkɛ ŋa̱t kä ma bä la̱t tɛkɛ surgery ma bä la̱t ta̱a̱ ka mɛ li̱i̱ ma ba lät kä ŋä a kɛ waay. Kä mɛ li̱i̱ dɔ̱ŋ bɛ go̱r ɣöö bä te duel wal. Kän ta̱a̱ dee duel wal dɔ̱ŋ ca bi nhɔŋ ɣöö dee ben live. Ciɛ jɛn mi wä Kuoth malä jɛ wä rial kä ciɛ ma ŋa̱th jɛ ɣöö bɛ rial kä Kuoth wecdan ɔ. Dɔ̱ŋ bä te raar cä bi te kɛɛl kɛ yɛ. So jɛ nan dee go̱r na mɔ dee lar yɛ. Yɛn i̱ kɔn la yɛn a go̱o̱r. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ cɔmä wëë kä gua̱n wurɛ mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col. Gua̱n Puɔt Ka̱a̱ŋ Col yɛn a man Puɔt Ka̱a̱ŋ Col tëëkɛ mi go̱o̱rɛ mi tɔ̱nɛ bä lar yɛ ŋä nyandɔw. Ɣän ca liɛŋ kä ca ŋä yɔt kä nɛy ti ŋuan kä kɛn. Duŋ mi thil ɣöö ta̱a̱ kɛ appointment ni pan kɛnɛ pan ɛ jɛ dee yɛ moc kɛ video dee bɛ raar kɛ kui̱ kɛ bä yɛ bä com. Ca liŋ a wa yɛn i̱ diɛɛr yɛn. A wa diɛɛr yɛn kä gui yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci gat inan cia dap. Ciɛ tɛtɛkä. Ŋäni yɛ lar ɛn ɛmɛ. A la wut mi ciɛ dap ni cäŋ anan cɛ bä raar mi ji̱n ciäk. La ŋi̱i̱c jɛ ɣöö jɛn a gua̱r riŋni. Thilɛ gat wurä ciɛ gat dhuaar mi la kɔn rɛy tekädu la gui̱i̱c jɛ ɣöö duundu. No. Kɛ jɛn wut ɛ gääŋ kä jɛn la baŋ a näk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na mi ci wut cɛ cop gua̱a̱r nath. A cɛ ti kɔn la̱t kɛ wuni ti kɔ̱kiɛn ciek kɛ gat nan cia dap a cɛ kɛ la̱t. Gat ɛmɔ cɛ lɛ la gatdun yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ jiëëthkɛ. Cia lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi läŋ yɛn Kuoth ɛ yɛn, yɛn nɛy diaal tin kɔn. Ya, cia lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi liŋ yɛn Kuoth. A läŋ yɛn Kuoth kɛ kui̱dɛ kärɔ̱. Kɛ ɣöö gat mi ca dap ciek kɛ mɛ ta̱a̱ mɛn te mɛ ŋä nyandɛ ɔ cikɛ ciɛ ma̱a̱ rɛt tëë pal kɛ kui̱dɛ ni mëëdan ɛ cɛ pɛr yɛ kä kä Africa. Ɛn ɣöö bä jiɛn ɛ bä yiër ɛ ba ŋuɔ bä ben kui̱ yiër. Ben ɛ bek kɛ ŋä cäŋ ɛ bä history de lat ɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö riet ɛ la lar kɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ca ji̱ bi leth ɛ ram mi di̱i̱t cɛ luny jɔk ɛ thuɔ̱k. Mi luni ɣöö jɛn cikɛ nɛy tin kɔn in cal kɛ ciɛ ma̱a̱ri kä mëë la̱t kɛ nɔmɔ. Ɛ nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ ti la wiee tɔ. Ɛ min ca nɛn ɛ cä la̱t kɛ ɣöö ɣän ca ŋä ŋa̱c ɣöö ɣän gat kɛ rɛy gan kɔn in go̱r kɛ dee tɛmɛ dee la̱t. The same kä gat dee cia dap. Mama yɛn ɛ baba a la Puɔt cäŋ cɛ pɛn tetdɛ lɛɛr. Nɛy tin kɔn in lätdɛ kä ji̱ wei tin kɔn in cal kɛ nuäärä tin cia dap rɛydiɛn. La̱rä jɛ yiëë ɣöö kɛn ka palä kä ci Kuoth kɛ bi jak kɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ kɛ puɔl ɛ ba kuääriɛn. Ciɛ mucdiɛn ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ kɛ ɣöö ba waŋdiɛn lɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba rɔ yɛ nyaŋ. No. Ɛ ɣöö ca wut ca yiɛn ciɛ jɛ lia̱a̱dɛn ca lar yɛ jɛpɛ. Ɛ ɣöö ca wut ca tɔ̱ ca ciɛ jɛ lia̱a̱dɛn ca lar yɛ jɛpɛ. Mun ni ɣöö jɛpɛ la lar jɛ nin wurä ciɛ jɛ lia̱a̱dɛ. Ba lɛ ni lar yɛ today. Cuarɛ pɛth ciɛ kɛ man gaŋ dieth. Ala gat inan cɛ leny cɛ jiɛn kä yɛ ciɛ gatdun. Wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col ɛn tɛmɛ kuɛ ɣöö ni ciöt wurä mi cɔal kɛ Ka̱a̱ŋ Col. Lakin jɛn ciɛ gatdun ɛ gat Jinub Sudan ɛ ciɛ gatdan bä kɔn nuääri. Kɛn ji̱ nuɔ̱n bin diaal ti kɔn ɛ ŋa̱c kɛ wur nan ɛ ɣöö jɛn in dee na lätdɛ kä kɛn ci lɔcdiɛn ciɛ lɔc bar kɛ dhal kɛn ɛ bo̱o̱r. Lɔc ɛn an go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö ba nyään ɛ gaat kɔn. Ciɛ lɔc bar kɛ dhal kɛn ɛ bo̱o̱r. Mun ni ɣöö jɛn ɛ ci bo̱o̱r dee mɛ yuin kɛ jɛ kɛn ɛ bar kɛ dhali ɛ ba ley ti kɔn ba kɛ nyääk kɛn. Kɛ ɣöö ji̱ wec diaal ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ ti kɔn kɛ leaders. That's why kua kä torture. Kua kä torture riŋ a gaat kɔn tin kɔn ɛn dual kɛ wee kɛn wä kɔn te tekä cikɛ bi wä kuäärä kä kua kä torture riŋ a gaat buɔɔr kɛn a gaat ja̱a̱n te ŋa̱c kɛ jɛ kɛn cikɛ luth kä South Sudan. Liŋ kɛn a buɔ̱m buɔ̱m kɔn a jɛn kui̱ la nɛn juɔc kä mämän. Liaŋ ŋä gɔaa ji̱n man Puɔt yɛn a gua̱n Puɔt a jɛn a juɔc kɛ kä män män. Ŋän nyandɛ wä mɛ ŋän ciɛk a ŋän ram mi la cap. Ciɛ ŋän politician. Mɛ juɔc kɛ ŋä bä te gööli kɛ gaat kɛn täämɛ ɛ duŋ kä wä ca lar wä nuɔ̱ɔ̱ri a raan. Mëë ca jɔwdä liŋ a wä jɛn a puc dee te ni ram mi dee jɔwdä dee liŋ ca wee ɣee ca nɛ nyandɛ wä ca dɔɔr ca nɛ thok dee gä. Ca dee jɛ ca tap kɛ wä jɛn bɛ ruac ɛmɔ bɛ päl. Ɛn nɔ bä kä the same kä gat mi dɔ̱diɛn. Ci dee kua̱k gat mi ci ruëëc rɛy wec kä Jinub Sudan mi la riet. Kä riet ɛmɛ ca lar jɛn la ŋa̱c kɛ jɛ. Tiɛmɛ jɛ gɔaa ɣöö riet dee ci puɔt ɛ lar mëëdan ca wä te ɣöö kɛ big rat kä South Sudan mi cam yio̱w. Kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ba dɛr wi̱i̱ dee yio̱w liɛth cam kɛ puɔt. Cuɛ na jiɔ te ɣöö kɛ big rat dee big rat dee jɛn ɛ bä yɛ bä bul. Ɛ jɛn ɛ bul yɛ kä Nasir. Okay. Yɛn ɛ bul yɛ kä Nasir. Jinubä Sudan ba cieny kä ni di kɔn ba cieny kä gaatkun yɛn nuɔri. Kä te puɔt rɛydiɛn. Puɔt te rɛydiɛn. Puɔt kamɛ jɛ ji̱ wei. Yɛn dieth kɛ da̱a̱ rɛw diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Mama yɛn ɛ baba liɛŋ ɛnɛmɛ ni gɔaa. Kamɛ jɛ ji̱ wei. Kä Kuoth cɛ ji̱ wei tin kɔn ɛ pal kɛ kui̱ puɔt. Cɛ kɛ bi jakä wee kɛn ɛ bikɛ pëël. Cia dap ɛ yɛn cɛ bä raar ji̱i̱dun ba laŋdun ɛ ɣöö i̱ bɛ tiek ɛ di tiek dee ɣöö ba thiec. Cikɛ yɛn kärɔɔdun. Puɔt mi wa wä lät kä duɔɔrɛ kɛn thilɛ wä Jinub. A lar yɛn i̱ gɔaa wä bɛ thil Jinub. Ɛ cäŋ ni mëëdan ɛ cua jɛ lar ɛ nuɔr weu ti kɔn kɛ dhɔran kä Nasir. I̱ lɔ wä mɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ wee ba gar i̱ ba kɛ nä kɛ thilɛ kɛ gat. Ti nɛy kɛ gat. Gat i̱ number 4 dan. Ɛ gat nɛn ti kɔn cɔal kɛ lɔw nuɔr. Kä lɔw ti kɔn nɛn yɛn kɛn tɛmɛ mi ca liŋ kɛn yɛ li̱w puɔt inan. Baba yɛn ɛ mama. Dee kä wä cuɔp lɛɛr. Dee kä wä cuɔp lɛɛr ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Dee mi di̱i̱t dee lat ɛ kɛn. Kä ca bi lɛl ɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ ja̱a̱ŋ a ba jakä bɛ pɛn guäthdɛ. So ŋän kamɛ ni ya̱a̱t ba i̱ dhɔ cuarɛ pɛth ciek kɛ man gaŋ kuäär wec thil mi näk jɛ. Kuäär Jinubä Sudan thil mi näk jɛ. Ɣöö ca lɛl dee kä ca lɛl thil mi näk jɛ. Okay. Gat nan ɛ kuäär ɛ leader. An ba kɔn ruac kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jinubin. Cɛ thuk duël an bäl kɔn nuäri. Ci wun i̱ buɔɔr kɛn ëë wun i̱ Barkadhal cikɛ bi pa̱a̱th. Bakɛ ka̱m ley ti kɔn tut in di̱t kɔn. Wur mi cɔal kɛ Mam Pal mëë kɛc cɛ ŋɛ dan ruacni tëë kɔn tëë latdɛ. Kɛn i̱ yan kɛ jɛ kɛn. Ɛ kɛn i̱ yan kɛ jɛ kɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ bi tuɔɔn ɣöö jɛn i̱ bi gaat ti kɔn i̱ bikɛ nya̱a̱ ba. Ŋän jiɔn i̱ yɛ palɛ lo̱ckun piny i̱ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ dieth i̱ cia gaat ti cia kɛ dap. Kamɛ kɛ ji̱kiɛn. So ti̱ti̱ kɛn kɔn bä nyɔk kɛ mi luɔyɛ raar kɛ ɣän ca liŋ a wa diɛɛr yɛn dieth da̱r rɛw tɔ̱tɔ̱. Dee ben kä yɛ kä dee ruac kɛ yɛn i̱ pal. Dieu yɛn ɛ puc ɣöö ruac lat kɛ. I̱ dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi ci tuɔɔk kä puɔ̱t. Lakin puɔ̱t ba rat dee diɛn bi kɔn li̱w ni rat dee diɛn. A gɛr yɛn dieth kɛ te kɔn i̱ cia dap. So jɛn an go̱rä bä lar kɔn na mɔ kä jɛn a bä ŋuɔ̱n i̱ riet kä jiök gaat bɔr cäär ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ loc na kä käny cam nɔ. Cia bä loc kä käny cam. Bɔr yɛn kä kuɔn cam. Ca ya bä dɔp. A ya bä dɔp. Ala wee jɛn ca ya bä dɔp. Go̱r kɔ ba dem nyaaŋ. Dem nyaaŋ in tekɛ kɛ bɛ puɔt. Kä bia dep rɔ a yɛn piny kɔ rɔ bum ni guɔpdɛ. Bum ni guɔpdɛ mi ci wä tekɛ dep rɔ a ca la gua mɔ ca ya put. So bia dep rɔ a bia yɛn piny. Ti̱ti̱ kɛn bek kɛ ŋa̱ raar bä rɔ ku gaar raar bä yɛ nyɔ jiɛ once again i̱ diaal kɔn i̱ ciaŋ guiy kɛn Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn diaal gaŋɛ banɛ wä läni lä wä wä ba ni diaal kɔn bä kä ma ciɛ ni bä Kuoth yɛ both. An bä yɛ nyɔ kɛ jiɛ once again happy Sunday kɛn i̱ diaal kɔn radio Kuɔth. Mani ni te ci pal pan Kuoth malä ku te kɛɛl yɛ, bye for now banɛ jiɛ.